APHLC Rongkhang C.C pen Socheng kaparlo Langmek-ang along ang kahumri ajaimek kedeng APHLC keja jai kathara tumta registration selam etle sarkiri rongphar BJP atom kaching thur ke wanang kokki APHLC phan kaphere jok lasia hokpet kaching thur ke wan ki APHLC hendopura lamthi paklang West Karbi Anglong constituency circle barlo all party hills leader conference mate APHLC resident political party atungpenta dokok samkoki kirangji surihni ren kora truck legislative assembly along MLAM hoya pharman kilik kachapati kachapahai dunja phan rong atogano polling station along tin kahumri ponjia phan sai kedeng along number 4 Socheng MSC constituency kaparlo hamren rong sapi pen kahelo kilometer Soksi Nerkep Langmek-ang polling station along all party hills leader conference Thihek pen APHLC atungpen constituency kahumri pui along APHLC Rongkhang constituency committee abitung atungpen wangsit ahok achualam thantekang si ani pathetekan non BJP circle kachari ke kahino kam keklema tumaphan aman kipi kohu karwake kamhu aphan aman ki piateng lokuta melong arbok APHLC Central Committee pen majok aphan le amri LA constituency long MLA ang hoya phan kachadan dunji ticket kipi mate kangwaya long kaduk kavita ador ki sovut kipi pen kipa haija phat melong chathan lapen Langmek-ang polling station ke damtam kilikalong kaduk kave Haruke thomra troke voter list phaidu la songbong pensi BJP phan unko resi vote pensi parem pongdo non ke bangji MLA kilikalong hokep votes athak pensi parem ponji puta Langmek-ang APHLC mepu babuteron lapen haladak chirok tok arada tumpen chathanko Radamai Pikapa Dolong Jonathan Ingtika Tharpen Lamthi ke Jaya Hut BJP Angbong Group Akimilapen Abandu La Group Hini Angbong Stami Ma joining Armu Aphai Kachithi Along Isi Bepar Hedung ke Klem Kachin Baya Sonsi Thekla La Anang Bong Satami APHLC Haidun Bomlan BJP Along RSS Abidi ke Klem ke Chok Chejok Akili Karbia Khi Tangka Kaduri Dokokajok Sarti Maratin Urunadoi Atangka Haru Krihinira Hokepensi BJP along Ador Kesu Ningkan Phobaha Jojornang Kok Puta Risika Milik Pen Lamthe Arboko APHLC atong re-election provided Puki Angkul Kabelang State Pen Schedule Arlu Aronabe Pin Pen General Election Nangkipa Dolong Karbianong Autonomous Council Kachari atung ke khamkhidun thekhe chichak prong botsi re-election pedo de deadlo pusi akoi people APHLC party pen registration aphan ke claim ponlo chobaibe Delhi pen registration alo jai kathar along nangli etlo puta sarkiri rong pharpen rarangno lamke ke than paklardo BJP atom ma joining ame ke bi kapardun ron ke APHLC nang haidat na kaphere joklu puta jo Melong Rajastiso Aluhi Sarpoman Pen Kachatong Dun La Pen number 20 Baitalang Sur LAC APHLC Mepu Bikram Hanse Risika Milik Piatum Pen Kecheng Lok number 4 Socheng MSC constituency APHLC Mepu Bidya Singh Teron Kongchon Bang Chester Philpro Atumalong Ongdung Amu Chatong Dun Si RD Dojot Ame Padopon Pata Hamren Penilitum News Fast Karbiang Long Pirangke Bimol Bay Bierta Nang Pale constituency exchange mate tor program tumte like upcoming 2026 Assam Legislative Assembly election upcoming MLA election hase tum lage kachi se kachi dang lapen nasona thaksi who is Karbiang long atuta non constituency wise program non deng konmom lapen ke mass joining program tam non deng konmom aku lasi West Karbiang long bangke continuously sinola constituency exchange program lo se tanglo protang tang ke village committee tour arong ke dam la kaddo public along ni tum ke dam la APHLC kapang tangi phan kapang non election si pahi phangi tum la hai kam klem kon bomo lasi non pini ladak media hoi ken ni Karbiang long ra phana pachini kang tung bang la hello BJP atum non ningkan kep pleng rang lo non latum ladak kachari tang state along punon apan gadak council long pusita lasi latum ladak power wang bia prang Karbiang long power wang bia prang ke atum ningke we have a small state agenda Hemprek so ke salon di phana agenda do itum long pulo made di lapen ga article 244A India constitution se ke tokdu gente
Hasil lagi na implement pipu pusi apang deputy prime minister LK Advani pencenglok hala Rajnath Singh mata dokmukal wanglo nije lo lapen asodung Narendra Modi prime minister ke hai ta wanglo Amit Shah ke hai ta wanglo India president ta kadak wangalo Pulotang te BJP atum ningkan cap kacari ke autonomous state one etang punoan te hala so rada phan ke cakateng pulotang te lasin non ningkan cap chogi dog lo seta autonomous state mata article 244A bangke non anta pacun dek thedal apor si pini karbiang longara phani log pachini kang tunga bangke la hello non la upcoming 2026 MLA election ahut non election of han chiklojon pli ba chiklojon tolan la chiklojon pli chiklojon phong bong jong si Karbiang long upon central government atum India prime minister penon ba home minister pen home ministry pen si Karbiang long upon article 244A nang ke implement pilo follow tang te Karbiang long alo ke do Karbiang long alo ke do arab doan dat BJP pukalilo kat do ke arab tum stame BJP afane bot pilamo lekui bangale seta la chiklojon pliang bong jong si la chikloyon thom chikloyon pliang bo yong si autonomous state mate article 244A Karbiang long upon pa implement effected one effected pulo tang te non ke do bom BJP afan ka support bom Karbiang long aratum sta inuta e pakta BJP afan vote piri mele pui gala halo vote piri athe non ningkan cap chogi dog do lo autonomous state abil non anta parliament along ton dekhelang pulo tang te la chikloyon pliang bong kupilo tung claim theng jong si claim thek pulo na te wanut aso autonomous state abil jong si claim dekhe pote BJP afan vote ki piwe ka tum sita non MLA election of bangke nali tuma vote e pakta phalang nori lapen ke vote piri lalu lapen hini alam nini pini Karbiang lora phana pachini gang tung bang hello kedam tang chiklojon ni sosia prang latum mass joining program ke dang ICC constituency long si bang suri ke thom bang suri pli bang suri hini APHLC tum BJP joining tu sitaklang lo mati lasi lasot teng pulotang de Karbiang long alo ke APHLC ga velo nini pui bang ke BJP to paklang teng pulotang te APHLC velo apot si non nangkile ji MLA election bang ke BJP atom ke rong lut nang nelo campaign nang nelo people pulotang te nangli tuma teng pulotang Karbiang long arra ta masih BJP side lo apot si tum APHLC tum si campaign jot ko jong si nangli tum jong si nang campaign nu gudet pulotang te laken non ke dam tanga mass joining ke la ke fake mass joining lapen nang rum APHLC phan there bom la hello ang thek bang ke la hello ni thani lam non APHLC phan nang ke tong prong BJP pan cheng lok la BJP aro atum anang ke tong prong bang ke la hello la tum election isu ke la hini lalu abelo rat phan ke kapra ke autonomous state dalam pin ke abelo la tum rat phan kapamanghu rat phan non isu ke pon bang ke number 1 bang ke APHLC tum re election chopai da lalu mati di nomor hinia bangke APHLC tum party registration claim clear paisa curung det machodet poma dedi la ne rat phan pini paklar po re-election lake 2022 ningkan sinili tum re-election nangji pu Guwahati High Court tum case pidam lo case ki pidam nang ko hotel hello da ke 6 schedule area Karbiang long ke aposi da ke autonomous council election MSC election bangke Assam government atum state government tum nachi yok dun ne laso state government tum nachi yok dun joni sipini national party tum BJP long ponon council kachari long deputy chairman pen chenglok MSC yang hoyan nang lok nun lo mati lake ke long ya right sabe lake 6 schedule muni kalia tumke setapi ni pidalo la suppose lake re-election pe do nai la so election ke lake illegal punin tungi po thekela hello la si case pilo ilitum case ache dan lo rada tum tangka asap sap susup nang cherat tum si tum case pilo seta pin union tala so case people si pending do verlo polo tang te lake APHLC tum le rat phana ka chong thui gali kopia polo tang te 2023-24 ningkan la so case ki thora hut ba Karbiang long elected members ajahang atum penang atum dei ajahang atum kopia posi Guwahati do ramplung no kopia the si hala advocate atum han kiri damung mang lonte la ke hala advocate atum han ki namji ba advocate atum han la bangso re election a case ke pathu the dei phan de Guwahati long latum ke claim kalima la si re election padu nai punir tum ke hang long si BJP atum si APHLC phanang phere re APHLC phan nang phere do de re-election pathu nang pujong sila ana dom do pulorang te advocate phan kiri namung ya kam ave gente halada ha re-election padolong le de phan atum halada ber dam de gente lasi re-election ka padolong le re-election pen rara phana pacho bai ke la ke non kachari bom team kar dingong BJP atu la tum yong sila ana dom nang thin ke do pulorang te re-election padono kopi polo pado haye det kente re-election ka phi lam town committee election phanta ad hoc committee sidon gese by election di Haura Ghata Sonson
हाँ बाय इलेक्शन पे दो नहीं उजित कुमार दे गाlang लेके चुमाव जुलो इलेक्टेड मेंबर पीपल ऑफ पे दो हिंदत के लासी डाक पेंसी थे डाक लो बीजेपी अफान के रात अतु मनिंग दok दे लापेन नॉन कचरी बम टीम कार्बिंग लोन दुके अठाक सी बong hom son areng fu चे पंग तंग बचलो अभी नों एट के ला तुम फन के रात अतु मनिंग दok दे लो लापेन हायुन एलो के चलसी माने काफेरे लो लगे लालो नंबर हिनिया बंग के registration अपरे सोशल मीडिया पंग धाफा पंग dak थाबरे labangso a registration ke claim fan ke bill hi ke nili mata dulo ake hai bikoman se dulo itu masar jai ka thar dolo samson teron dolo bill hi damlo election commission of india office damlo ilitum documents ponai ponlo rata tum nang kicherap nai cheto dun tana jok tangka poisa sap ki sup ke churung tana jok affidavit nahi bang faru siman affidavit documents anda election commission of india lon tum pidam elo lapen batai ke thong se dam logedi election commission of india long aphi bange dituma dak motha dangso president bikroman se masi dilhi damlo election commission of india long lahai documents pidamlo kaddo all clear rasi clear eta pc election commission of india pen recommendation isya lo tame ituma APHLC president ituma sar jai kathar phanang lo jong se claim clear person nang loi mala dilhi pen nang loi mala election commission of india pen dak APHLC president nang lo le dei ke non ke nang tum documents nang lo nang tum claim lo pola so recommendation recommend lo bangke nang lo elo sar jai kathar lo lapen ili tum ke claim naya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC pen ke claim naya kam ana bang ke tum claim lab lo non bang ke tum APHLC bang ke kachong hong cholo election commission of india pen comment tu si tum APHLC phanang ke hangi ma election commission of india pen comment tu si tum phanang ke phai ma lasi chong hong ding cholo lasi la ili tum ke claim ke dam APHLC long ke claim ke dam angkura pelong na chini dun de tum si la hai alam ke pini social media long pang dak thabre chong lalu si rat manghun nang ne lalu ile kui bang